Cicalò devo fare la spesa Ma al supermercato devi fare la spesa No la faccio E' il margatino No vabbè ma andavamo a un negozio biologico Sì da la duracina Oh Cicalò io non ce l'ho il conto coerente tuo Andavamo a fare la spesa Oh fai veloce Non ti metto a discutere come fai sempre al supermercato Per piacere Oh ma che discutere Stai sempre a dire se passa qualcosa Dai che stasera ti faccio una bella carbonaretta Ma va la carbonaretta Non voglio guai Montante e gancio sulla guardia Non voglio guai Sinistro e destro sulla guardia Ah Allora La colazione domani mattina Ma che tu stai a piedi Ma li mortacci Ma tu sei matto Oh ma come fai la colazione Nutella a bici Ma qui caffone che non è altro lei Non se vuoi più alla scherza Ma questo che cazzo è Maleducato caffone Questa serviva a me Cioè ti sei fatto fregare i Nutella a Bici Meno male ci stanno l'arti Lasciamo perdere Ti pede delle cose Con questi maleducati Ah però in chi ti stai a fallere a tutti i Nutella a Bici Oh ma mi ero ziccazzo però a te Ma quanti Nutella a Bici ci vuoi Io Ma non vedi che pazza che c'è a questo Quello che voglio Perché a casa nostra si mangia Quattro volte al giorno No ma sti cazzi I piti da qua No dal carallo mio Deficienti Franchi dai Ci sta a guardare il direttore Franchi dai Mi hai fatto anche passare La voglia di prendere Ah ma io la fatti prendere Gli qua li metti a posto Il caffone è maleficato Io adesso non veniamo a portere Ma qui si fa la colazione Ma qui la colazione Dai che non mi basta Ma dove vai Ha preso un cartone intero Noi lascia Noi lascia mi perdere Ti ho le candeline Stai a posto Fai pure la colazione Le candeline Vanno bene I Nutella Biscuits Latte Latte ne pio pio questo Perché quello fresco No perché poi Me va male Ma come te va male Sì sì Pia te le bevitelo Quando ti serve Ah per averidivo I taralli Ma che taralli Questi fanno col peperoncino I taralli Oh la città non mazza Come mi rompi i coglioni I taralli al peperoncino Ma fanno male Sono pieni di olio Le yoyo Le più pesanti Le più pesanti Tra le pesanti Ma te come la fai colazione Te potevi mangiare un pezzo De plutonio Facevi prima Il tecolino Questo è buono Il tecolino Il tecolino Il dietetico Il tecolino Il dietetico Il fangoccio Pure il fangoccio Ma certo Ottio santo Il bondicca è merda Il bondicca è merda No porco Il bondicca è merda Franchice Amico tuo Qua un giro Vabbè Ho dimenticato Scusa Scusa signore Mamma mia Cangoscia Questo Te lo trovi dappertutto Ricadone la pasta Per la carbonara Che preferisci? No Le mezze maniche Ma prendila De cecco Dai Sta qua Guarda che bella Prendila De cecco Almeno una pasta De corosa Dai Dai Vieni le mezze maniche Mezze ricadone De la ricadone Dai Bravo Sono del fangoccio Oh Però Ma mi hai cagato il cazzo E taglio Ma che davvero Davvero Ma che modi sono Ho capito Sa tre volte Che viene a ziuppare dentro al carallo mio Vino No no che vino Franchini Sembra Dai la dama di vino rosso Dai dai Ma che sei scena E siamo in due E dai Io no E sei la del quattro Oh mi dai una mano E dai eh Ma tu dimmi se me lo metti pure a fare una mano per vino rosso eh Io sabato faccio sempre la spesa grossa Oh questo muoio mette le mani addosso Che se lo va per cazzo Chi ti prende? I campari Ma dove vai con i campari Come dove vado Oh hai fatto Hai fatto il carrello della morte sicura Più un po' Do Red Bull Ma tu sei matto Oh ammazza però Tu ci porto più a far spesa Oh il campari Tu non ti bevi il campari No Non bevi Ah per il vino Con il campari Ma che cazzo stai a dire Cicero Madonna mia Che vita noiosa Che fai Oh No Lascia Lascia No Ma cosa no Oh Dai tranquillo Pizza in faccia Tolgo occhiali No Questo è matto Questo è matto Questo è matto Questo è matto del supermercato Questo lo incassero Questo è il matto del supermercato Lascia aperti Guarda Fa giro dall'altra parte Perché qui in parte Devo scegliere proprio Vuoi vedere che passo invece? Fate piano Che c'è il direttore Vuoi vedere che passo? Oh dai Questi cavoli oh Vuoi vedere che passo invece? Eh? Tu l'hai indietro Ho un bigliaccio Oh Ti ha detto che sei un bigliaccio Che torni indietro Però eh Io voglio arzare La zizzagna Però qua La torsia è mia Dai Napo Napo Questo è matto Tu zica dentro Se zica dentro Di cui si deve Se è un vecchio Eh Ecco l'ho scoperto Dai No ma il bobbinone Dai Ma quale bobbinone Ah ecco del loro bobbinone Vieni Oh Ah Oh Vai ci vedo Ma mica È stato quello È stato quel tizio Lascia Lo prendo io Lo racconto Lo devo prendere io Non litigate per un bobbinone Oh Eh dai No Oh Oh ma mi hai piegato il cazzo Lo dico di te Bravo Franchi Bravo La torsia è vostra Falo dall'altra parte Bene Oh comunque dei matti Al supermercato ce ne stanno Veramente in botto Dai Tu metti a posto sta roba Noi potremmo fare sto casino Dai Che casino Quello ci ha rotte le scatole Venuto sotto così Eh Però il cane non pede niente No Per i'uma Allora io consiglierei Di far provare al cane La roba del gatto Che stanno a fare? Oh Mannaggia la miseria questi Non c'è una lira per pagare Ma non litigate Ma che stai a fare? Vedi l'annate Ma lascialo Ma questo è il matto del supermercato No mi vedi l'annate Certo che vado prima io Allora vedi l'annate Allora vedi l'annate Eh Muse Maria del supermercato No Ma che mi fai fare? Ma porca miseria Mi casca Il caffè a borghetti Vai mettiti sotto Vedi l'annate Ma pure questo? No fa l'opace Sì Ti metti l'annate Allora andiamo eh Oh Eccoci Ok quant'è? Cento euro Cento Cento tondi tondi Una piotta Una piotta Una piotta Una piotta Oh prende l'annate Maschio Maschio Paghi te no? Avevamo fatto pace Paghi te no? Ciao Maschio Ciao Quanto è? Cento euro Cento euro Eh Ma ci si può alla fine maniava Salgo carico Basta la faccia da matto Che pure senza contatto Vanno K.O. Sul quadrato oppure strada Vieni con chi vuoi Quando vuoi Fota e nada Zero in picci Ma se cerchi i rogni C'ho già pronti San Pietrini qua Popolari motorini Faccio un altro po' di giri GTA Roma City Gancio a montante Sulla guardia Non voglio guai Destro e sinistro Sulla guardia Non voglio guai Montante e gancio Sulla guardia Non voglio guai Sinistro e destro Sulla guardia Sulla guardia